Hello, moi Naomi Kikon, apni khan saise Hornbill TV. West Yard Dimapur Colony laga jaga ekta te rasta bishi bia hoi kena thakia dikhi pai ase. Etu laga mamla te West Yard laga colony te thakia manu khan para koa laga hisab te hoile hodai 2-3 din piche te etu rasta te accident hoi thake. Rasta laga condition karne chinta hoi kena Bengali youth generation khan rasta repair kurishe aro koishe tai khan ahia din khan te Dimapur Municipal Council para bi modot mangibo koishe. Ahibi moi khan etu laga details reporter Kekri Senu Kiho logote janibo. West Yard Colony Dimapur te ahina ase, aro apni khan moi la piche te dikhi pabo, ek rasta bishi bia hoina ase. Aro yate colony te, ya itu la colony te buhial manu khan ra koa la hisab te hoile toh yate hodai accident prone area ase koishe, aro after every 2 or 3 days yate accident hoi thake koishe. To ina hua toh Bengali youth generation khan tahan nijor ina tahan bi itu colony te thakia manu ase, itu karne tahan nijor ina government khan la side ra toh ina rasta bana toh dikhia nohoi. To itu karne tahan nijor itu rasta banawole ase ina bi koishe, aro tahan ahia din khan te DMC khan la modot bi mangibo ina bi koi ase. Itu karne mohan yate etia tahan vice president mohan logote ase, itu karne mohan details tu tai ra janibo. Etu tu jaga tu eneka ase, etu after every 2 to 3 days yate accident la hoboi, mane means hoi thake eneka. Aro area tu eneka ase, Holotoli school, DPS sob la bus tu yate stoppage diye. To etu nimite tu jaga tu na bishi risky hoi jai. To ami khan wait kuri thakise iman din, kiba government pora ami khan bi kiba initiative lobo koi kena na. To hole bi eku hua nai. So being a part of this colony and we are running an organization name called Bengali Youth Generation. To thaka karne ami khan nijor pora hi initiative loi loise ki thik ase, government to bishi kam thake, thik ase, ami khan kora time te takhan bi suku te ahi jaise kole, they will come up and help us after doing that. To etia tak to ami khan 14 Tata Mobile truck na la du sand khan to hali dise. Cement la bi 50 bags nisna organize kori loise ami khan. Let's see. Aro in coming days ami khan DMC ke bi kobole ase for help to clean the drain at least. To itu khan hoise kole to in coming future to ami khan itu jaga to bhal hoi jabo nisna bhabna kori ase. To apni khan ina rasta bia hoine thake aro kiman sal na kiman mohina hoise? Sal to bishi sal hoise. Itu olop solop boni jai, boni jawa pichete aro bia hoi jai. Means itu to permanent nohoi. Rainy season ahi jaise kole jaga to aro bia hoi jai, eneka hoi jai. To apni khan government la side ra modot lobole koshish kurishe na nai? Government laga side pora to modot to ki kobo? Tahan ami khan la MLA Mister Tobio to sir, tai to colony nimite bishi kam kore. Itu niche side laga drainage system, street lights, tai to bishi bishi korise. To itu chutu mutu karone ami khan bi jabole bhal nalage na. To NGO khan ase, ami khan bi na kiman pare koribo, kori dibole na iman kori diye. Ituye ase. To mohan huni paise, tahan etia ina rasta banawole ase. Aro aji tahan rasta banawole ase, aro koa huni lua nishina tahan ahia din khan te hoile tahan DMC khan la modot bi lobo ina jani paise. Moi reporter Kekri Senu Kehua with camera person Johnson for Hornbill TV.